Шупашкарти Николаев ячӗллӗ паркра ача-пӑча Акатуй фестиваль-конкурс иртрӗ. Кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут пулнӑскере чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалларӗҫ. Ку уяв малтан хула шайӗнче иртнӗ, халӗ иккӗмӗш хут республика шайӗнче йӗркеленӗ. Унта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен, тӗрлӗ районтан 25 ачаран тӑракан 21 ушкӑн хутшӑнчӗ. Чӑваш юрри-ташшин, сӑввисен конкурсӗ, автансен тупӑшӑвӗ, парка килнӗ пӗчӗк хӑнасемшӗн кӑсӑкли нумай пулчӗ уявра. Йӗркелӳҫӗсем Акатуй шайӗ, сумӗ ҫулран-ҫул ӳссе пынине палӑртрӗҫ. Питӗ савӑнтарать. Ачасем вырӑсла калаҫаҫҫӗ пулсассӑн та чӑваш чӗлхине интересленеҫҫӗ, ӑна вӗренесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫулсенче эпир ирттернӗ чухне вӗсем кӗписем те ҫуккӑччӗ. Халь пӑхатпӑр та шкулсем те хатӗрленсе килеҫҫӗ. Пуҫӗсене тӑхӑннӑ тухьясем шӑнкӑртатаҫҫӗ вӗсен тухьясем. Кӗписем мӗнле илемлӗ. Ташшисене, чӑваш ташшисене тӗрӗсрех вӗренсе килнӗ, сӑпайлӑ, илемлӗ. Сцена ҫинчен ҫамрӑк юрӑҫсемпе ташӑҫсем анма пӗлмерӗҫ. Наци культурине, йӑли-йӗркине хӑйсем еплерех пӗлнине пуҫватмӑш тупсӑмӗсене каласа ӗнентерчӗҫ. Республика гимнӗн авторӗсене те, халӑх музыка инструменчӗсен ячӗсене те, ытти ыйтӑва та пӗр тӑхтамасӑр хуравларӗҫ. Уява хутшӑннисем хушшинче ытларах шкул ҫумӗнчи ача-пӑча лагерӗсене ҫӳрекенсем. Эпӗ юра пӗрремӗш хут паян. Мана питӗ килӗшрӗ. Эпӗ ташларӑмӑр, юрларӑмӑр, сывӑ каласа парарӑмӑр. Пӗр йытӑ шӑмӑ хытнӑ тете, каҫма тӑрӑх каҫать тете. Шывра хӑй милкине курах кайрӗ тет. Курах кайрӗ тет. Хӑй ҫӑварӗнчен шӑмине пӑрахать те хӑпӑл-хапӑл шыва сикет. Эпӗ паян иккӗмӗш ҫул килнӗ Акатуя. Эпӗ паян хӗрачасемпе юрланӑ. Мана ҫав уяв килӗшет. Ҫанталӑк кӑсӑклӑ та пуян программӑна улшӑнусем кӗртрӗ пулин те ачасемшӗн чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗ ҫак кун. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Павел Иритков.